Valiskaar on alustanud meistriliigat sel aastal päris võimsate võitudega, eriti nüüd äsja lõppenud mängus 11-2 vist oli see lõpptulemus, et tundub nagu oleks teil päris tõsine värskendus käinud, et mis need selle hooaja suuremad eesmärgid on? No, kui räägin mängus, siis me nädal tagasi mängisime karika mängus, see sama tiim meil oli vastaseks ja siis oli väga raske mäng ja võitsime napilt. Et rääkisime poissiga enne mängu, mis on vaja natuke teistmoodi mängida nende vastu. Ja tuli välja ja meie mängupild kokku võttes, et läheb tasapisi ilusamaks. Ja see on hea. Aga kui räägime meie eesmärkideks, siis tahaks eelmine hooaeg meil oli kolmas koht see aasta, üritame ikkagi võita. No, võib öelda küll, et Väliskaar on olnud alati üks neid tipusatse Eesti meistriliigas, ainult et see kuldne medal on veel puudu. Sel aastal kuulujärgi on teil täiendust ka, võib öelda, et piiri tagant. Et, väga, väga häid ja ilusaid mehi siin Lätist ja nii edasi. Et, kas see on kõik selle nimel, et nüüd see meistritiitel lõpuks Pärnusse ära tuua? No muidugi, et talvel, no ütleme niimoodi juba sügisel ja talvel, et oli tehtud, oli tõsine töö, et ise käisin Venemale, käisin neid mängijad vaatamas, siis ja need tulid neid mängijad siia mängimas. See oli tõesti raske töö, aga nüüd nad on siin mängivad ja ma arvan, mängijad on päris head. Okay. Annavad kõvasti meie tiimi juurde. Nüüd teil on jäänud täna veel üks mäng mängida. Mis on need mängud, mida võibolla see aasta kõige rohkem oodata või milles ise arvad, et kus selguvad, kes tulevad meistriks, kes ja kes missugused need mängud kõige raskemad võivad tulla? No, ma arvan, et kõik vastased on rasked, et me ei mõtle, et kui tuleb Peugeot, MBC või Augur, et see on, tulevad kõige raskemad mängud. Meil on iga vastane on raske ja me teame, et kõik tahavad võita. Et iga sats läheb platsi peale ja nad tahavad võita. Ja meil on üks kõik, mis vastane, kas Augur, Nõmme, BSC. Et me lähme, teeme oma töö ära ja kui kõik läheb hästi, siis võidame ära. No selge, Pärnu igal juhul väärib meistritiitli talas, mis põhimõtteliselt toimubki Pärnus, mille keskus on Pärnu. Täna need inimesed, kes siia randa tulemata jätsid, et on sul paar sõna neile ka öelda? Et, no täna eriti pole siin rahvast, et, aga ma loodan, et kui ilmad lähevad ilusamaks, siis tuleb päris palju. Ja ma arvan, teine etap, 4. juulil, kui ilmad on ilusad ja vesi on soe, siis juba rannas on täis. Ja siis...